Bamuha igihomoka kirimo ivyo bihomoka 12. Batanga umuzibukiro batabona ko hazokorwa. Aho ni ku mutumba Kinyami, intara ya Ngozi, aho abenegihugu baho bafise akababaro nk'uko babishikirije, kubera ko amatongo, imirima n'amazu vyabo biriko biratwagwa n'umuserege utwara amazi y'imvura uva mu gisagara ca Ngozi. Nk'uko babishikirije, uwo muserege uguma waguka igihe cose imvura iguye, bigatuma bagira impungenge y'ukungene ubuzima bwabo bugiye kubandanya. Mugabo kugeza iyi saha haguma hiyagura buke buke, hiyagura buke buke, abantu badusumba baguma babibona. Ubu rero hageze ku musozo y'aho amazu arimwo aratubomokera, ko twabuze iyo tuja, twabuze n'iyo tuba. Sinzi icyo boshaka kutugerera ko kugira badusubize bwa bumwe twabako na bwa butaka twabako, bagira icyo botumariramwo kimwe. Bahereye hari Kanyame aha muri aka karere, mu micungararo ya Ngozi, hari ibihomoka 12 n'iki kirimo. Burya rero twategereje yuko abari hejuru babibona babituvugira, twarahebuye. None ubu hageze ku rwego y'aho amazu ajana n'abamuriyo, naho ivyerekeye vy'amatongo twarumiwe nyene n'inzara igiye kuzotumarira imiryango, kuko si amatongo yonyene, n'imirenzo ngaha anya utereje amaso hariya vyararenzweko vyose. Mu gihe imvura iguye, ngo amazi aca muri uwo muserege ahitana ibivu n'imicafu itandukanye, bica bishikira ku ikaburimbo riva mu gisagara ca Ngozi rija muri komine Mwumba, bigatuma rero ngo iryo barabara ridahita neza. Twe tugendesha ikinga kweri biratugora, kuko inkubu iyo uvanye nk'umuzigo nk'iyo onya mu muji, warose nk'akazi, ufise nk'umuzigo, biragorana kuntu vyogenda, ugaca wumva ko wotera umuzigo ntawe ugufasha kandi ntawe ukwemera ko yinjira mu ivyo vyondo, ntivyokunda. Winjiyemo naho n'ikinga hagiye usanga uhezemwo, upakiye nk'ubufu canke umuceri, umva ubuhombeje umubosi yaguhaye akazi. Kubera iri babara ari babara risanzwe rikora cane, rihita abantu barikoresha cane mu kuyunguruza, baja za Gatsinda, baja Ibuye, bakaja mu Kiziba, bakaja ndetse no hirya n'Ibusiga. Rero iyo imvura iguye ntirisubire gukora, mu kuyunguruza bica bigorana. Hariho abaca badeviya bakaca Ibuye, urabona ibituro biragoye. Hariho abandi baca bacerwa kuri hopitale, bagaca hariya hirya kugira basimbe vya biziba vyo ngaha, iyo nkukura ivyo vyondo. Abo benegihugu bakamenyesha ko iryo barabara nubwo ririko rirakogwa, imvura isubiye kugwa rica risubira kononekara. Bagasaba rero ababijejwe ko icihutirwa ari ugukora uwo muserege ujana amazi.